Halo Sobat Sehat, saya Dr. Uca, dokter anak yang bertugas di Rumah Sakit Pupuk Kaltim. Ini merupakan pertanyaan paling sering yang ditanyakan orang tua saat ini. Nah, selama pandemi COVID-19 ini terjadi fenomena yang disebut utang imunitas pada anak-anak, di mana daya tahan tubuh anak-anak belum terlatih menghadapi virus dan bakteri yang ada di luar rumah. Karena selama ini anak-anak selalu berada di dalam rumah selama 2 tahun belakangan. Sehingga ketika anak berada di luar rumah, anak menjadi sering sekali batuk pilek. Yang perlu diketahui oleh ayah dan bunda sobat sehat semua bahwa batuk dan pilek merupakan respon alami dari tubuh untuk mengeluarkan dan membersihkan zat asing dari saluran pernapasan atas seperti alergen, debu, asap, virus maupun bakteri. Sehingga batuk yang ringan sebenarnya bisa reda dengan sendirinya. Batuk pilek yang frekuensinya sering sehingga mengganggu aktivitas anak, mengganggu tidur, mengganggu makan, hingga menimbulkan sesak. Istirahat yang cukup 8-10 jam sehari, makan makanan yang bergizi, hindari kerumunan, dan untuk anak yang di atas 2 tahun usahakan menggunakan masker. Nah, makanan apa dok yang harus dihindari? Makanan yang harus dihindari adalah makanan dan minuman yang manis, berminyak, dan yang dingin seperti permen, keripik, dan es krim. Demikian Sobat Sehat, info terkini mengenai batuk pilek pada anak. Jangan lupa mengikuti sosial media PT KMU dan SBU-nya untuk mendapatkan informasi menarik lainnya. Dadah!